So we're going to begin the journey then from the place of oneness. まずは、ワンネス、一つの、統合された意識の状態から、旅を始めましょう。And very often, just as a symbol, we will draw the idea of oneness as a circle. 私たちはよくシンボルとしてこの円を使って一つの意識を表します。Or actually, we would say more a sphere than a circle. ワンネスですね。円というよりも球体の方が正確なんですが。So you see, we drew it up here also. ここに書いてあります。So if this is representative of oneness, then what is the state of oneness? ではこの球体がワンネスを表すとしたら、それは具体的にどんな状態でしょう？ It is a state in which it is very difficult to see yourself. それはまず自分自身をなかなか見にくい状態です。Because you are everything. 自分を見るのが難しい。なぜなら自分が全てだからです。And we'll ask you, maybe this is more like a Zen koan. 禅のkoanみたいな話かもしれませんが、But can you see your own face without a mirror? 鏡がなくして自分の顔を見ることはできますか？ Not really. あまり見えませんよね。And so the one, in order to see and learn about itself, had to create, in a sense, a mirror. つまり一つの意識は自分を見て、自分を知るためにある種の鏡を作り出す必要がありました。Or an other that can act as a mirror in which to see itself. それとも自分を見るための鏡としての役割を持つ何かを別のものを作り出す必要がありました。So when people ask about why polarity was created, this could be one of those answers. なぜ極性が作られたかっていう質問がよくありますが、今のが答えの一つです。As soon as polarity is created, energy starts to move. そして極性ができた瞬間にエネルギーが動き始めます。So the big question then for the one was, I wonder what it would be like not to know myself. つまり一つの意識は自分を知らないとはどういうことだろうという問いを発しました。And that inquiry created a polarized state, a state of knowing and a state of unknowing. この問いによって一つの極性が生まれたんです。知ってる状態と知らない状態。So we've drawn the state of unknowing as the center circle here. 知らない状態は真ん中の内部の円の方です。It seems like an isolated state. これは全く孤立した状態に思えるかもしれません。And consciousness within this separated state forgets it is part of a greater whole. この内側の分離の中にいる意識は自分が全体の一部であることを忘れてしまいます。So we've put an I here in the state of the one. この一つの意識の中に目を描きました。Now let's look at the separated state. では分離の状態の方を見ていきます。Separated state 分離の状態とは experience fragmentation. 分離されている領域がバラバラに断片化されるという状態を体験しました。And that fragmentation was a way to experience, in a sense, smaller and smaller pieces that experience themselves as separate and unaware of the whole. つまりどんどん分裂することでより小さなピースに分かれてきました。それぞれのかけらは分離して自分が全体のことを意識していません。You could say that they are like pieces of a shattered mirror, so to speak. それぞれのかけらはバラバラに粉砕した鏡のかけらだと言えます。They still contain the complete energy and the complete pattern of the whole, but they've just forgotten that. それぞれのかけらにはまだ全体のエネルギーとパターンが入っていますが、本人はそのことを忘れています。And those would then be, you could say, individual souls. それが個々の魂だと言えます。We draw it up here so we can refer to it easily later on. 後で分かるようにここに書いておきました。Okay.
So one of the most important truths here then is that the one never disappears. ここで一番大事な真理は何でしょう？一つの意識は決してなくならないということです。Everything is inside the one, so to speak. なぜなら、すべてが一つの意識の中に入っているからです。So even you in a human body experiencing loneliness from the separation of the universe, or even loneliness as a human, are still actually made up of the same energy as the whole. つまり、人間の体の中にいるあなた、宇宙から切り離されていると思って孤独のあなた、人として孤独を体験しているあなたも、まだ全体の大きなエネルギーの中にいて、その一部なんです。The awakening process is when you begin to remember that. そして覚醒とは、そのことを思い出すことです。And it is a process. しかし、これは時間のかかっているプロセスです。All of you listening to our words right now are in that process. Otherwise, you would have no interest in listening to what we're saying. この話を聞いている皆さんも覚醒に至るプロセスの中にいます。そうじゃないと、このワークショップに興味ないはずです。And so when we remind you of these things today, we're helping you move forward in your process. ですから、今回いろんなことを思い出させることで、このプロセスを進めていく、お手伝いをしていると言えます。